yuɣ wara, ur ɣ-yeǧǧi ara. Lkuṛaj-im. Aql-aɣ, ncallah, aql-aɣ, ma irad Ṛebbi, ad nernu 20 n ssna, neqs-d akken ilaq. Aql-aɣ, ncallah, aql-aɣ nettɛici taluft umi ur nezmir, ur tt-nessin, ur tt-nexdim, aql-aɣ nettɛici deg-s, nettɛummu daxel-is. Xelqen-aɣ-d amuckil, rran-aɣ daxel, alors que nekkni ur nettskar akk deg-s. Ad nettwehhim, ad nettelli mi d-nekker ṣṣbeḥ, ad nettelli aqemmuc-nneɣ, ansi ɣ-d-yekka waḍu-yagi. Qqaren-as, d at Larebɛa-nneɣ i s-yeqqaren zik, qqaren-as ay at teblabelt igan lɛib i tmellalt. Am yeɛfu Rebbi. Aql-aɣ ad nettḥasab kul ass, ad tɛeddi akka fell-aneɣ lemḥasba. Aql-aɣ ur nečči ur neswi, azekka ad nesɛeddi lemḥasba daɣen, aql-aɣ nhegga akk iman-nneɣ daɣen. Ad nesɛeddi lemḥasba nniḍen, lexlaɛa, lehlakat, lsṭris. Lkuṛaj, lkuṛaj. Nutni, wellah, lukan ad twaliḍ amek, lukan ad twaliḍ amek uɣalen warrac, lukan ad twaliḍ amek i ten-nufa. Mi akken i d-wwin ɣer lḥarac, mačči am yilindi, aseggas-agi tikkelt-agi sṭrisin mliḥ. Msakit. Ḥussen mliḥ tikkelt-agi-nni, sṭrisin akken ilaq. Akka i d-nnan, d tidet. Atan a yemma, ur ẓrin amek ara sen-d-teffeɣ ddeɛwa, aql-aɣ ad nettɛummu am win yettɛummun deg yiḍ n ṭṭlam. Aql-aɣ ad nettḥasab, nutni ttḥasaben, nekkni la nettḥasab. Aql-aɣ ad neṭṭammaɛ di Sidi Ṛebbi, ad tekfu lmeḥna-yagi. Nessaram azekka ad tifrir ccedda-yagi. Ttṛaǧuɣ i d-rnan réponse, ma d acu bɣan ad d-inin ula d nutni. Aqcic-agi turiḍ Massi, meskin, d amedyaz, yufa-d iman-is yettwacura, yufa-d iman-is, akken ad ẓriɣ. Ẓriɣ, twalaɣ meskin. Atan di lɣerba, ur t-walan imawlan-is, ur Aql-aɣ nettḥasab d ayagi-nni, tiyemmatin yeɣli-d fell-aɣ lxiq, yeɣli-d fell-aɣ lehlak, yeɣli-d fell-aɣ ma nečču nečči ara, ad tmecfaḍ, aql-aɣ kul ass ad nleḥḥu, aql-aɣ ad nettemlili di leḥbus, ur nessin, ur neẓri, leɛmer akk i d-iruḥ wagi deg uqerru-nneɣ. Dayen. Acu kan, ziɣ mani yura-yaɣ, mani, ansi akka i ɣ-d-yekka wawal-agi-nni, nesɛa-d les terroristes, taqbaylit d terroriste. Acu kan, am d-iniɣ ɣef yiseɣ a yemma, ɣef yiseɣ, mačči ɣef wayen n diri. Ɣef teqbaylit kan, axaṭer mi kkaten ɣef teqbaylit-nsen, dayen. Neṭṭammaɛ di Sidi Ṛebbi, amar ad iferreǧ ciṭ Ṛebbi fell-aneɣ, amar ad aɣ-ikkes ciṭuḥ l'angoisse, amar ad yili wacu ara d-yilin. Neɣ ma ulac, d ayen uran ad t-nkemmel, d ayen ad ɣ-d-ifk Ṛebbi lqudra, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi lkuṛaǧ, am i nekkni, am i nutni, am kra ɣ-d-ittɛawanen. Sin warraw-is, yiwen yeǧǧa-t-id di leɛla n gma-s. Meskin Yasin. Wwiɣ-as les photos. Tlata wagguren. Wwiɣ-as les photos ɣer lḥebs, yettru, yenna-k ala a yemma ur umineɣ ara d mmi. Ɣef lexla ɛeddan fell-aɣ 15 n yum mi yemmut baba-s. Tenɣa-t lkuruna, nesseggra annect-agi sufella. Lkuruna. Wwiɣ-as les photos dagi, wwiɣ aqcic ɣer lḥebs, tlata wagguren di leɛmer-is. Yiwen yeǧǧa-t-id akken kan yebda tikli. D argaz n ɛemmet-nsen umi qqaren a baba. D argaz n ɛemmet-nsen umi ssawalen a baba. Wellah, d argaz n ɛemmet-nsen. Wwiɣ umayen-agi amecṭuḥ-agi, rriɣ-t, wwiɣ-t umayen-agi. Acḥal ur t-newwi ara, ur yezmir ara i lḥamu. Iba yugi ad d-yini d papa. Yeqqar d ɛemmi-s, d dadda. Yeqqar d dadda. Meskin. Yugi ad d-yini, qqar-as d papa-k, yugi ad d-yini d papa, yeqqar-iyi-d d dadda. Assudunen i babaten-nsen, aslufuyen i babaten-nsen d iǧaǧ. Aslufuyen i babaten-nsen, nuhen ad slufuyen, akken ma tessawiḍ mmi-s, akken kan ara ṣṣuni, ad teḥbes tilifun, ad twaliḍ yuɣal d awraɣ, ad lḥad iqleb ar deffir. Ad twaliḍ seg imeṭṭawen. Neɛreḍ akkagi amek ara ten-nesɛeddi, ad ten-nessuden, surtout amecṭuḥ-agi i d-ilulen, jamais. Fransa, si lemri. Fransa ur texdim ara akkagi. Fransa, nniɣ-am ur Mi truḥeḍ ɣer lḥebs ad, mi nruḥ ar Qliɛa ad yekkat wul-nneɣ. Ma k-d-ssiwlen, est-ce que yella mmi-k-nni, ma k-d-ssiwlen, ma yella, mi tewwḍeḍ ɣer daxel ad tettergigiḍ amek ad d-yeffeɣ, ma d-yeffeɣ ur t-yuɣ wara. Akka aql-aɣ la nesɛedday leɛṣir. Malheureusement, malheureusement, ala tiwaculin, nniɣ-am ala tiwaculin kan, ala wigad kan muḍra tiyita i ifehmen lecɣal-agi. Alors que normalement lecɣal-agi tucin akk la société. Ilaq Leqbayel ma d-sellen i yimeslayen-agi-inem, ilaq ad tergagi tasa-nsen. C'est pas normal ad kemmlen. Ma ḥaca nekni, ḥaca nekni yeččan tiyita, tiyita terza win tuɣ. Tiyita terza win tuɣ. Tiyemmatin, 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 wigad i d-yeǧǧan tilawin, tilawin-nsen, tiyemmatin-nsen, ɛla kulli ḥal, atmaten, tiyessetmatin, mi tayemmat, tayemmat ala Ṛebbi i yeẓran. Nessaram-am aṭas n lkuraj, a yemma. Ssarameɣ-am aṭas n lkuraj. Ncallah. Ssarameɣ ad d-tafat deg ussan i d-iteddun. Ssarameɣ ad d-yeqqel, ncallah, ncallah. Ad d-yeqqel ar ɣur-m, ar tmeṭṭut-is, ɣer warraw-is. Ncallah a mmi, ncallah, ncallah. Aql-aɣ ad nettraǧu. Ilaq ad nehder, ad ẓren wiyaḍ. Ad ẓren acu ara nettxelliṣ, acu ara nettsufri akkagi. Nekk aql-i ɛamayen i ur sliɣ ara i ṣṣut-is. Amzun am win yemmuten. Meqqar win yemmuten iban. Meqqar win yemmuten iban, ad s-yeɛfu Rebbi dayen. Ad ttemliliɣ, ttemliliɣ, ad ttemliliɣ akked yemma-m, ttemliliɣ akked yemma-m akken i nettɣimi di Qliɛa, aha kan, aha kan, tuɣal akk d tawacult. Wallah, aḥeqq Rebbi ɛzizen ara akken nuɣal akk d tawacult, nemyussan akk, nuɣal akk d tawacult. A tura aɣ-d-ijber Rebbi di tasa-nneɣ, aql-aɣ nferreḥ yis-wen, ttaram-aɣ-d ciṭuḥ lkuraj, ma wen-nesla akkagi, ma wen-nesla i d-tettadrem, nettɛassa-ken, xerṣum akka d kunwi nettejgugulen akkagi ɣur-wen, yettuɣal-aɣ-d akka ciṭuḥ tarwiḥt. Ilaq a yemma, ilaq ad nini i lmendad, ilaq. Ata. Tura neṭṭammaɛ di Sidi Ṛebbi, amar aɣ-d-yesfeḍ imeṭṭawen. Neṭṭammaɛ di Sidi Ṛebbi, amar ad uɣalen, amar ɣezzif leɛmer-nsen, ad uɣalen ar twaculin-nsen, ad uɣalen ar warraw-nsen, ad aɣ-ikkes ṭṭlam-agi, ad aɣ-ikkes wagu-agi. Ma yella wacu yuran, din aɣ-d-ifk Ṛebbi lqudra, ad nkemmel ayen i s-win tqubleɣ adrar s idammen-iw, ad nqabel adrar. Am yeɛfu Ṛebbi. D aya. Am yeɛfu Ṛebbi a yemma. Acu ara nexdem? Akka xyura. Ma yella ur tezmireḍ ara, ma yella ur tezmireḍ ara i wedrar, ur tezmireḍ ara, acu ara nexdem? Dayen, dayen, dayen ad tt-nkemmel. Ad tt-nkemmel. D Ṛebbi kan ma iḥun. Yella, d aya, sɛan Ṛebbi. Aql-aɣ ad nettxemmim daɣen azekka msakit daɣen ad leḥḥun daɣen deg furguten daɣen, ad wqeɛ fell-aɣ daɣen-nni amana. Awqat les écoles. Ad truḥem neɣ ur tettruḥum ara? Oh, daɣ tcubkeɣ, tala kun ad ikcem Tinduf ar d tetbeɛ. Tasa, tasa. Ay, anda yedda mmi ad dduɣ, alamma teǧǧa-yi tezmert. Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ. Ncallah, anda xerṣum di, ad nwali xerṣum di furguten-nni. Ur nettwalim ara nutni. Ad wqɛet azekka. Ad twaliḍ ma ad ten-id-awin. La, la. As-tiniḍ d irebraben i d-wwin. Ad twaliḍ. Ha? As-tiniḍ d irebraben i d-wwin. As-tiniḍ, D wagad, d wagad-nni ad neḍs, d wagad-nni. D wagad-nni, d acu-ten? Cfiɣ asmi ten-id-wwin le 19 juillet, ma akken ad necreɛ naqal i tikkelt tamezwarut di Dar Lbayḍa. Dayen, wellah, dayen. Bɣan ad d-ɣlin imeṭṭawen. Axaṭer ad waliɣ afurgu dagi, ad waliɣ afurgu sina, uklalen warrac-agi-nneɣ afurgu-agi. Wallah, ad nsupporti kullec, la nsupporti kullec, ad yerr ul-nneɣ d ablaḍ, ad nesɛeddi. Ad iban iman-nsen ad ɣ-teffeɣ tegnit, ad ɣ-iban ad ɣ-teffeɣ ddeɛwa. Lamu icaṭ-agi n uglim i d-yeqqimen ad t-nkemmel dayen. Yes lkuṛaǧ ula lmut. Cefwa, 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 a yemma, mazal, mazal lxir ar zdat, amek i s-qqaren, xas akka taswiɛt-agi n lḥerṣ, taswiɛt-agi n ddiq, ad nefrari, Ncallah, ncallah, agaṭ ad d-tban tafat, ad agaṭ, ncallah, ini-as ccedda, ncallah ad tetbeɛ talwit. Ad agaṭ d-ijber Ṛebbi akk tasa n tyemmatin. Ajmaɛin. Dagi neṭṭaleb, aql-aɣ ad nedɛu s lxir, ayen yellan deg ufus-nneɣ nexdem-it, ayen nniḍen ad t-id-ikemmel Sidi Ṛebbi sɣur-s. Ajmaɛin, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, d awal lɛali. Aya, ruḥ di lehna, msawa ɛla xir, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Nefreḥ yis. Courage, courage, ncallah ad d-yuɣal. Ncallah, nefreḥ yis. Aql-aɣ nefreḥ yis-wen aṭas, aṭas. Ruḥ di lehna. Nessaram aṭas n lkuṛaǧ a yemma. Ttḥadar iman-im. Ncallah, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi lkuṛaǧ sɣur-s. Ula d kunemti akk s tyemmatin. Ncallah, tɛebbamt ayen iɛebba udrar. Amek i s-qqaren? Dayen. Akka i ɣ-yura. Akka i ɣ-yura. Wellah, wellah ar ten-nṛebba, ar ten-nḥuder, ma sɛan yir abrid, ma sɛan imceččiwen, ma sɛan rien du tout, imi akka i yura, ad iɛeddi wayen yuran. Iten ɣef aya, ɣef ayen nečča tiyita. Xaṭer neẓra mačči d wid yuklalen akk ccɣel-agi. Contraire, wigi d lɛibad yuklalen leqder, yuklalen leqder d lɛezza. Mačči d wid yuklalen leḥbus akkagi, d wid yuklalen ad yesɛeddin lbaṭel am wagi. Nessen-iten akk. Nekka-d akk s yiwet n la région, nemyussan akk, myussant akk tudrin, mnasabent akk tudrin. Neẓra acu yellan, acu ulac. Ma d irgazen deg wwin ar lḥebs, wwin ala la crème, akken qqaren. Wwin ala irgazen n lɛali, yessnen nnif d tugdut. Ur xdiɛen, ur ukiren, ur nɣin, ur qrib, ur ɛla ḥal. Nessen-iten, nessen-iten. Ad ɣ-ten-id-fken ala tukci, ini-as leɛtab ur yettneḥsab. Ad ɣ-ten-id-fken ala tukci. Ad ɣ-ten-id-rren kan s aya. Ata, ayen yellan nesɛedda-t, neqbel-it, ad ɣ-ten-id-rren kan, ncallah ad uɣalen s ixxamen-nsen, ad uɣalen ar warraw-nsen, ad yekfu lḥif fell-aneɣ, ad ten-nwali gar-aneɣ, ad yekfu lḥif fell-asen msakit. Am ass-a, am ass-a di lehna. Ncallah, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen talwit, ǧǧiɣ-awen talwit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ttḥadaret iman-nwen. Ttḥadaret iman-nwen, ncallah, ad ig Ṛebbi, iḥareb Ṛebbi fell-awen. Aṭas n lkuṛaǧ. Ncallah, ruḥ di lehna. Ncallah.